相手するわ。ぼちぼち始めるかの。Round 1. Ready? Go! やまだまだ。青いの。おい。甘い。行くよ。アデュー。危ないの。やっほらさ。トルネードキック。や。は。おい。おい。トルネードキック。バヤー。おや。ベノムストライク。ベノムストライク。トルネードキック。That was hot! Player 2 wins! スキップスキップランラララン。かかってらっしゃい Round 2 Ready? Go! おい。えい必殺しどり鉢必殺しどり鉢必殺しどり鉢 You win! You win! Player 1 wins! Perfect game! よっ日本一アテナ行きます Round 3. Ready? Go! 負けられないわ必殺忍び立ちムササガよっえいはいよっとそれさあそれ覚悟なさい燃えなさい超必殺忍び立ち大丈夫チャンス大丈夫はっやっほっとムササガ負けられないわピンチ超必殺忍び立ち最後ゴール I am so excited! Player 2 wins! 完璧でしょ Let's have a blast! Round 4 Ready? Go! 入ったはっはっ最後ゴールと入った最後ゴールえい最後ゴール Not yet えいPrepare yourself まだまだえいはピンチやっはいピンチやはい最後ゴール入ったやっはい最後ゴール最高そうだやっピンチでゴール Not yet はとりゃとりゃ Don't miss it Crushing victory! Player 1 wins! やったーアリスの勝ちねほなやろか Final round! Ready? Go! Hey, you're mine!